Iapo tayo sa Jesus, salamat tayo. Bigyan na tayo, hintay na ikanta, hanang sarap kay Jesus, naariti kanya. Ideritay na ikanta, ikinatan mo na, Hosana, Hosana. Upupinggan na tayo, hintay na ikanta, panansala mo kay Jesus, naariti kanya. Idedikay ikanta, ikinatan mo na, Hosana, hintay amin sa bateriya, hinintay amin sa rakwentiya, hinintay amin dayawentiya, sa Jesus, salamat tayo. Pupupinggan na tayo, hintay at ikanta, panansala mo kay Jesus, naariti kanya. Iderikay at ikanta, ikinatan mo na, Hosana, Hosana. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat at na Domingo, maawagan ti Domingo tinaimbag a Pastor, Good Shepherd Sunday. Dahil pa nga Domingo pa nang ikarkararag, ti bokasyon, nang uruna ti bokasyon ti kinapadi. Dumawat tayo, itinaimbag a Pastor, ti panarabay, umasidag tayo ken kuana, agkamatalag tayo, iti panulong ken kaasina. Tapno nga ron may karita ay makiranod, iti dati na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, si Diyos manang ngaasi ken managaya. Datay amin ko na tayo, agkonpisarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Isu ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos. Kat kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen.
Gloria di Dios
amin. Gloria iti Dios, iti katawan. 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 Kumararag tayo. Man nakabalin katag nanayon a Diyos, iturong nakam kadi amairanod to kadagiti na ilangitan aragsak, tapno ti arban ti iglesia, babaen ti kinapakumbabana, makapan ijay taeng nga imunan adinanunan ni Kristo a Pangulo na. Gapo ken Apo Meso Kristo nga nakmo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti maibasa na adaw ti rami dagiti apostoles. Simungbat ni Pedro as ipupunno iti Espiritu Santo. Apo nga agtuturay ken panglakayen. No maumsi kami kapu itimbag anay paay ti pilay ken ti panakapaimbag na. Rebengyo amin nga amwen kastamet dagiti amin at tao iti Israel. As itatakder ita iti imatang yu. Daytoy a tao apudno a napaimbaganen babaen ti pannakabalin tinagan ni Jesucristo at taga Nazaret. Nga inlansayo iti cross ngem pinagungar ti Dios. Daytoy a Jesus ti pakaiturungan ti kuna ti nasantuan a surat. Ti bato nga embelengyo da kayo ngagpatpatakder. Nagbalin nga iso ti kangrunaan a bato. Isulaeng ti pakasarakan tayo iti pannakaisalakan. Tati entero alubong, awan sa bali anagan, nga ented ti Diyos kadagiti tattao, amabalin tayo a pakaisalakanan. Ti sao ti Apo. Yaman tayo. Ti bato akaslawan serserbina nga embeleng dagiti agipat patakder. Nagbalin akang runaan a bato. Agyaman kayo iti Apo, ta isu na imbag, tagnanayon ti dagbalbaliw nga ayat na, nasaysayaat ti agkamang iti Apo, ngem iti agtalek iti tao, nasaysayaat iti agkamang iti Apo, ngem iti agtalek ti prinsipe. Iwato kaslawan serserbina ngimbileng dagiti patpatakder ng balin na kamrunal ng bato. Agdaydayawak ken ka o Apo, ta impangagnak, agsipod ta pinagbalay ginak, ti bato akaslawan serserbina nga imbeleng dagiti agipat patakder, nagbalin akang runaan a bato, aramid daytoy ti Apo, anyan akastas daaw iti matang tayo. Di bato kaslawan serserbina ngimbileng dagiti agipat patakder nagbalin na kamrunal ng bato. Nagasa ti umay tinagan ti Apo, bendisyonan da kayo, manipod ti balay na. Sika ti Diyos ko, ket agyamanak ken ka, ipaduyakyak ko ti kinatanok mo. Agyaman kayo iti Apo, ta isu na imbag, ta agnanayon ti di agbalbaliw nga ayat na. Di bato kaslawan serserbina ngimbileng dagiti agipat patakder nagbalin na kamrunal ng bato. Ti maibasa na adaw iti muna surat ni San Juan. Makita tayo ni Kristo iti rupan-rupa. Anyan na nagdakkel ti panagayat ti Ama kadatayo. Wen kasta unay ti panagayat na kadatayo,
tamaawagan tayo nga anak ti Diyos. Ket pudno akasta. Di na tay bigbigen ti lubong, agsipod ta di na binigbig ti Diyos. Ay ayatek nga gagayem, anak na tayon ti Diyos. Uray saan pa'y analawag no anyan to ti pagbalinan tayo. Ngem ammo tayo nga into nagparang ni Kristo, agbalin tayo to akas kenkwan, agsipod tamakita tayo to iti rupan-rupa. Isao ti Apo. Yaman tayo ti Diyos. Sa huli ay di ka iako, kas maibabay. Amin ko ay tinutukin ka. Alleluia, Alleluia. Sa ulit ay ipapayagihan, mas Ket amin to maitetuken ka. Alleluia, Alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Juan. Kinuna ni Jesus, siyak tinaimbaga pastor. Madadaan tinaimbaga pastor amang ipaay ti biag na gapo kadagiti karnero. Ti makitang tangdan panawan kin itarayan na dagiti karnero no makita na nga umay ti lubo. Ta saan a pastor, ket saan na ako kwa ida. Agtaray ti makitang tangdan agsipod ta matangtangdanan laeng. Ket awan panangisakit na kadagiti karnero. Siyak tinaimbaga pastor. Am-ammunak ti ama, ket am-ammukmet. Am-ammuk dagiti karnero, ket am-ammu dakmet. Madadaanak amang ipaay iti biag ko gapo kadakwada. Adda pay karnerok nga awan iti pagapunan. Masapul ayapon kumet ida. Ipaangagdan to titimik ko, ket agbalindan to amay maysa nga arban, nga aywanan ti maysa a pastor. Ay ayaten nak ti ama agsipod ta si sasaganaak amang ipaay iti biag ko. Tapno alaik tumet laeng. Awan ti makaala iti biag ko. Ited ko kas pagayatak. Adda kalintigak amang ited iti biag ko, ket addamet kalintigak amang lamet laeng. Daytoy ti imbilin ti amak nga aramidek. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. Are you good? Nadamagan nyo man takabay yo, are you good? Ansamot. Nadansamot. No kastoy nga kapudot na, ibagbagak ora dagiti kabalay ko, nagpudot lang nga rodan, sakay pa ila nakarupanget. Adda nga pumudot. Umisem kayo, lumamiis, apaya, agyel-yelo gad tangipan nyo, ha? Isan kaya, nesta nila. Titay matayo tatati, dito nga Domingo na awagan ti God Shepherd Sunday na imbag a pastor. Amutay amin ti agtarakan. Amuyo ti agtarakan? Anya dagiti tartarakan di balbalayaw. Manok, pusa, di pusa mi naganak. Aso, kaldeng, baka, bilit, biklat. Nya pa iti kamayatan nga tarakan, numero.
Ison sa mo ti paborito yo, pipiyakan o kagtarakan ti numero ng baboy, kung kunamo da kita tumataya. Natalatag taga-inap ti or-orayan da. Nga mo tay amin ti agtarakan. Kat, yimanong ko idi, inunaan mi, ibagaklatan, ijak ibagbaga na agad na silino. Idi uso na pailaang ti agpalpalot, nagpalpalot idi, high school, aging gana ti nag-college sak. Siyam ka, isang apulo kang magkakabsat, siyam kami nga mga apa, tamoy sardeng na laan, apaya, agriririd, akin ni baka na apaya, niya trabaho na manalon, makiin-inaldawan, dahi tanga taraken na nga manok, Diyos ko pakawanam, no agpanatang sultopan na pa agong na, kunana, ngam no di anak na agbutag, di na pa'y panpansinan, apan makitenda gumatang ti, di kay dalem, ti baboy kada tiram, ti amoda si Dana, dari anak na, haan para para manok. Adda vitamins nga iganan na haan nga para kadagay. Ang nga para kadagay anak na piman agbubutag da isa nga nagadukam nga nag-oblag kasi na po Dios na ikat na mat piman ja mo na pan na mailiblibas ti tumawtawag nga City Jays kung kunana mga tan-a. No pampay nga mahan samot na ikat nan samot. Dijay. Dungon di agtaraken no daddo makasla Jay, adda di Jay, no nalaing ka nga agtaraken, adda di Jay intimacy, di Jay between the pastor, ken di Jay chef, Jay taraken. Nya, Jay chef, kumano karnero ken ni Apo Jesus, isogar ti taraken da, datayo akin anyaman, kala ko di Jay, adda di Jay na, nga naunag nga banding, di Jay taraken, ken di Jay akin, taraken. Iso nga di dya aso yo, kitaan nyo, adda kay pala dya, yung tigate yo, wala dyan tiruangan nyo, dya aso yo, nabayagan nga agkal kalawiki yo, nya. Into no, naganan, simrekan kumarabasan, ngam nagmumuryot ka, kugtaram, ngam no, mayatiri na marakupam, adda rin na, di dyan naunag, di relasyon, di di nuang may sawak, ti sara na ako na nadakkel, naplat ti bukot na ijayak nga maturog nagpaspas turak uray agar arab hanyo man amot agar arab na ta rich kids kay nga rod uray mangmangan ti ruot uray umuli ak ijay say ulo na nga mapandilikod haan nga agriri ngam no sa bali nga ubing madina kayat niyaad na nga rod digiri na kasyay I am the good shepherd kunana siya kinimbaga pastor I know my sheep and my sheep know me kunana ni Apo Jesus amudak dagiti karnero amok ida kanya ti imbaga na daytoy ited ko ti biyak ko para kadakwada haan akasla matangtangdanan di matangtangdanan no umay ti lubo wolf no umay da agtaray iso na ilaban na iso garod nga adda sa rukod na tinaimbag pastor dagiti pangarig ni Apo Jesus kinagpintas nga kitkitaan tayo madita nga pangarig ti relasyon ti pastor ken agpaspastor. Katatano iso na ti pastor tayo nagmayat nga denggan Apo sikati pastor ko. Ti Diyos Apo ti pastor ko wow anya mo daya kanta. Adda aminan kanya nga rod tiririum anya nga rod tiriklamum. No isuna ti pastor if you believe that he is your shepherd. You are his sheep. Anya nga rod tiriklamum. Apa yang agkumkomplain tayo, apa yang agdandanag tayo, anya ti kabuteng tayo dito'y lubong kaamuna, idalan na tayo, tinalangto nga pagpaaraban, kaya na nga saan, he provides. And he really provides. Apa nyo madmadlaw nga ni Apo Diyos, i-provide na ti kasapulan tayo. Nga nakaturog dan samutan, hamuririingan edan Apo, umlaman. Apay hanyo nga, patsin nga ni Apo Jesus, i-provide na di kasapulan tayo. Hanyo mariri na. Aging katata, di nyo pala mariri na nga, agpro-provide ni Apo Diyos kata kayo. Alamat. Ngiti kaya yung mang-provide, demonyo. So, he really provides. Itad ko tinaubog nga danom, nga paginuman, kunana.
Kinuham mo pa ila mabigbig-big de grasya na kanyam, di itid na kanya, anya ka lang nga tao umutan. No di mo pa ila mariri na mo, di grasya nga ipapain na kanyam, iti kang itingitan ti problema, pakarigatan, dagiti pakaupayan, ngam dalat ta ipro-provide na kanya tayo. Nalaing. Ti problema, no patsyam. Daytan, ti paglalabanan tayo, no patpatsyam ka di nga ipro-provide na. No daduma gamin. Kasla mo lagi pastor kin ko, pastor kin dagiti karnero na, dagiti arban na, kuna tayo. Ada sa rukod na, apaya, pang-protector na, pang-ablat na, pang-saplit na, kadagitay umemangdangran kanyang protector garod. Isugarod nga ti pastor ka, kuna ni Santo Pahapak, di na nalaing nga pastor, kuna na inyadres na kadagiti obispo, papadi, seminarista, tinalaing nga pastor, kaang-angot dayjay karnero na, kaang-angdod na. Namoy ti saong angdod, tukunada di ayan mino na angdod ti biyag mo, kayat na nga saon, han nakakayat dagiti kaarubam. Niso nga liklikam di bagada nga na angdod, iyayan mi datan no kunada. Delikado kan, baka natangsit ka mo, kanda kakayat ti kaarubam. Na angdod. Napadasan nyo, hanyo pa na siguro napadasan tinagsakay tinwang niya. Padasan ti agsakay tinwang, di kabkab na maialis ito'y lupom. No nagtudaw, nagrarasa ka, hanyo man amo rarasan Nagbukol-bukol, naggatal. Kaang-angdod mo, kunana. Kano kaya na nga saon, inted na, jibiyag na, para kada tayo. Gusto mo't Apo Jesus, inted na. Katata, sublyanan tayo, kuna tayo. Na iso natin na yung baga, pastor, inya, danagan tayo. Iso nga adda sa rukod na, pang-protector na kanyam. At the same time, pang-saplit na ano sulpengkahan. Di mo, di tarakan nyo, no, maditi aramid na ka. No adda manok mo nga palutan na amin nga palutan na nya ti umo nga aramida pinipikan nga dagosan nya partyen nyo dijay sulpeng ang kag sulpeng partyen na kayo di mat na ni adda manok mo ka mangalong itinag na amin nga dijay lamisaan nya ti umo na aramida ngurungurumon kunana manatay mga tangangurunguren angam no daddo masaplitan na tayo met saplitan na tayo met tano daduma natangken mo di ulo tayo. We pray nga mga pagsayatan di daduma para mailakan niya tayo. In your joy, nalipatan mo ta pastor mon. In your happiness, in your success, Allah. Dahil tinagrigat. Nagkarkararag ka during your time, inted na, nagbalaygi ka, nagsuccessful ka, naragsak ka, nalipatan mo tan. Di mabigbig ako kuanan, kukwam mo tan. Tuno ka, sinaplit na ka, agsubli ka ngagkararag. Kitain nyo, adakalkalpas nga nag-birthday, nagadod nga makan, lechon, ala, nagadado, pinapaitan, agraman amin, alay cake nga nagdadakkelan. Aglualo tayon, Father. Di na makaururay, aglualo tayon, Father. Mabisin dalauna yun. Naibayag mo talwalo, into man na maminsan ka, into man na, aglualo tayon, Father, kuna tayo ka, mamati ag santoro sa riyo tayo pa, satay mangan man, takitaan tayo no sino makaanos. Sigurado nga marurugan niya na agsantoro sa riyo tayo sa tay mangan ay sa apaw talaga nga kakukan dakngatan nanda niya no ragrag sa kakaan malipatan day pagkararag no daduma no day tay iso nga no daduma di daw dawatem nga specific nga banag no dadumahan na kayat nga ited apaya baka datin dinsim kaslamo la dagiti arban napangkab di subik malagi po natin launa di malipatan. Idi adak pala Santa Lucia nabi pay makatawon kong ay adamot andi amo no awam pay makatawon ko nga padi idi kadwak ni Bishop William ngam padi pay lata Santa Lucia idi napangkam di subik habang nagdaldalyasat kami digmed dadya dagitay nagbibitin nga dagitay panpaniki nga dadakkel kasla bulong na di kayon nga umubulongnan ngam nagaduda adag tataray nga sunggo ije dalan kamalaalak ti tinapay iban bansag ko adda may sang medyo dakdakkel nga
nga bakes. Nanya di bansag ko tarayon na, kunana ka na dumaalaan namanan. Iyalis ko, jibangir ti kalsada. Apan naman tarayon, bagi na, napunon di madabul sa ti kasto iti bakes. Napunon, awang pay lakanon, dagi di daduma. Kamaruruda kung iti visit na ti nga bakes, kuna mo niya po William ka, bakes nga rod, father. Naggamrod ko bakes nga rod. Sa bagay, piyapay di bakes, ta ito'y bulsa na, kadagitay kong kuna kabag. Nagdakal. Mano aklasi pa di ibagdahan. Yung kabubutang mula. Piyapay di bakes, ta ito'y bulsa di kanan na isuna nga. Kaya iso nga marurod, lasyak ko man, tarakan ko dagi dyan, marurod ka taaguman na di kadwanahan. Kakas dyan mo lang niya po Diyos haan na ka nga ikano daduma, wano saan, kas anumat di agbalin nga makaayo ti imatan, day ta pastor. No isuna ti pastor tayo, sika ko maarban na katarakan na ka, makaayo ka, wano haan. Wano gamrod ka mat, padasam nga palutan, wano sangbun, dagita kakadwam. Wano naagom ka, nagluumag ka, kagkukotong, dagita ka. Anyang urti ko na kanyam. Nga marurod mo di dyan na imbang nga pastor. Ang mga naagom nga pastor nga bagim la taaminon si kala lamang hanang mga kunaa. Iso garod. Iso nga even our prayer. No daduma. No kitkitaan tayo yun na imbang nga pastor. No daduma adda. I-check. Maya mo di kararag tayo nga i-check tayo no daduma. Anya ti i-check tayo. Na Santa Rita de Avila, anya ti kunana. When you pray for your comfort, no kumano, may kaagkararag, tata Domingo, adak dito'y apaya, tapno naragsaka kumaapo, tapno nasalon atak, sa alwadam ti pamilya, ala inainayon mo ti parabor mo kanyak. Kuno isamaritay kumadaya nga kararag, kaday ti kararag tayo nga, apo, kaasyam dagiti kaasyam, gumsyak ti ipang pangrunam. Amuyo di alwalaw. Kanukas jay ti kararag tayo, i-check tayo. Apaya, haan tayo ang makaayayo ti imatang na. Iso nga we live in a community of disciples. Anya ti kararag mo, apo, paraburan na kami, ikan na kam ti ragsak, kastamot dagiti kaarubak ang agrigrigat. Itid mo dagiti grasya kasapulan mi, kasapulak. Haan la kasapulan mi sa nga gimong. Tapno maayayo king kaditan na imbag a pastor. Tiriga na no para kanyam laang. You have to check your prayer. Haan nga mabalin. Nga si kalaang agbalin nga naragsak. Kadagiti kaaruba mon. Ing kararagam nga naragsak da. Gunggunada. Anya mo data nga kararagan. Haan nga mabalin nga siksika. Apay nga agtudtudo, kinuti makararag mo ko, apo agtudo ko majibatog ko. Kada kita na mga rudan. No man naging bubukod di kararag no daduma, we have to check. Tapno agbalin tayo nga makaayayo, kinday ta na imbag a pastor. Kala ko masika. Imagine nyo lang ang adagi taraken nyo. No di jay taraken nyo ka ayatin na di kadwana, hanggarod nga si kangakin taraken ka, very good. Kunana ikan na ka no amom nakala ko mano di jay inain nga manok ka pakanam ka aginto makita yu di jay kawitan no daduma nakakita kay ti kawitanan nakakita ak ti kawitan nga landukan dahil pagibitinan ti basket nya nakakita kay ti kawitan di may ti kawitan no makabirok ti kanan na ka aginto tok-tok gumahan na kang kanan iuray na ijay upa nga da anak na hanggang sa pinakakita manok. Ang mapalpaliw yung manok kasi ti aramid na. Kasi kumaamun na agiwaras. Kano si kamat, pinaraburan na ka, and you know how to share, hangat nga si kati pangitidan na taamong iburay. Isungarod nga di kararag, no daduma, we have to check. Tano ti pampanunutan tila ang kaparakan niya. Haam mga parakan niya da. Dagiti kaarubak nga marigrigatan kajak maikararagan. Haang kaama kaay ayo isungarod nga ti kararag tayo ka di ayat ni Apo Dios umay kumaamin kada tayo.
Di pagayatan ni Apo Diyos, iso ko matimatungpal, haanla nga di pagayatam nga, Apo paraburan na, Apo ikatum amin nga saksakit ko, naham mo kayo ti agsakit, ikararagam matak arubam ang agsaksakit. Dahil nga rin ti may sa community, nga gimong nga agkakadwa, tapno agbaling ka nga makaayayo keng kuana. Kamaudyan, ay hambay nga kamaudyanan. So maruno, no nasulpang ka, iso daya saplitan na ka, napintas latat sumalipangpang kanya na. No day time nga adda kabuteng mo. Amoy iti sao nga sumalipangpang. Boom! Naladyo ubing ko mga mabuteng niya apan sumalipangpang. No at the time nga ag-problema ka, at the time nga marigatang ka, at the time nga kasla walang-wala ka na, dahil awanan kasla maawanan ka tinamnama, at dagundaway nga kasla, hamo masursurutan ti agbiyagan, napintas latat, apan sumalipang pangkingkuana, or orayon na ka. Kasla kumadigyan manok nga inak beneath his wings. Di mo di inak sa lukuban na ka. Kapintasan latat, agsubli, hantay nga natangsit nga, bukbukudan tayo, agpunto tayo nga rod, sumina tayo nga rodaan. May mayat di sumalipang kanya na. Iso na nga ron ti mangkit-kita kada tayo. Nadda pagkurangan tayo, ti panagayat tayo, tapno agbalin tayo nga makaayayo, alasubyanan tayo, inya ti basic role na nga ron. Ayatem ni kabsat mo, dayjay. May kadwa. Dahito itata, panawon ti panangikararag ti bukasyon, ti padi. Nangro na ti kinapadi. Ore madre nangro na ti kinapadi. Napaya awanan. Basit kami. 68 kami nga simrek di seminaryo. First year college. Man-mano nagpadi, dosensa. Mano kami, ang siyak. Golden boy akon. 20 years, matayak ton. Sabagay, umuna kayo mo, laki di. Bakit kayo mga alagan nga umunaak? Niya dadayong apo ka mo, pa makamukay, toktokan nyo mo tatugaw yun, at makamukay mga mangsokalan. Sokalin. Hindi na minsan umuna kayo, kung nakamay-sa-maysa ng tok-tok yun, agaw na masukal ka. No? Ay, niya kung matisi, connection ta sukal. 50 years kon, 50 years old akon. Awanin. Awang pa, agbasbasa sa seminaryo. Agbasit ti sumsumre ti seminaryo. Kuno awan padi, awan Eukaristya. Awan padi, awan Eukaristya. Awan ti bagi ni Kristo. Di kalman, ada nagkasar, ada may nagkomunyon, nakaubati ubing, about 6 or 7 months, di ubing. Kadi dyan nanang, apan na itid na, iyawat na di ima ti ubing nga iso mangawat, di bagi ni Kristo. Inawat di ubing, inalak haan ang mangan ko haman mangmangan kami apo. Apaya, sa baligan di pamati da. Haan ang mabalin ikas jeti Eukaristya ta bagi ni Kristo dayta. In bless ko lak ta idan, laing kayo na nga mabalin ko na. Ngamin sa bali aji pamati. Naglakagat agi waras niya po padi ti biskwitan. Agkomunyon tay kuma, imwaysan. Uri kano sa agsarang arakam kay ti iyawid man, imwaysan ti ibiwaras ko, mabalin. Eukaristya nga rod. Kano maawan ti padi, awan ti Eukaristya. Kagkararag tayo ko na para kadagiti agpadi. Panggapon na dito nga agpadi. Ay Africa, Indonesia, Malaysia. Tao may dag-import kanya tayo haan. Di paggapon na dadta sa lutem. Dayta apom, dayta anak mo. Ti mo panunutan tayo gamin ka, ikarkaraya agan tayo jay, apuna ta agpadi ka dayta apom, sayang. Api pagbasuraan ti panagpadi, hangki di Don't you know nga no, agpadi ti may isang membro ti pamilyayo, kunana, he promised until 4th generation ka salvation. Awampay mo ti pamilya ti padi nga natay ti bisin. Awampay na po utak. Di pamilya ti padi ang nakita ka kwa. Gaputi ki naman nagparabor dagiti parokyanos no ti December ka regregaluan dati grocery ni inang na nagka-grocery store. Ay, hangit ti Ilocos Ordaya, hindi kayo machismoso kay launay. Nagkaroon ti grocery ni inang na dagitay dato.
Hamat, hindi kayo umat. Awan inang kon, tadi yung kukuna niya. Awan amang kon. Tibagbaga na, apa niya tidanagam nagpadi ka? No. If you give yourself to the Lord, your son to the Lord, da kami kuma, if you give yourself to the Lord, God will take care of your family. Alangan mga baybay, anak ka, intid mo nga rin ta pamilya. Ay, so nga ikararagan tayo. Ayan na, dagiti kararagan tayo. Dagita, sasalutan nyo. Dagita kaarubay. Dagita anak yo. Itid yo. Bendisyon nga agnanayon. Da kayo maimot kay mat. Sayang, Father. Apaya, nagwapo. Kasya. Gapot kastoya ko, nagpadi. Nagluko dagito yan. Urgent na ito apo, ikararagan tayo. Masapul ti, masapul ti sumukat nga agpadi. No hanyo kararagan, agbalinto lang ang museum dahito nga simbaanan. No awan to mangnisad to yan, kaslat ta Europe, no dakay nga napnapan ti Europe, jak pa'y natapan. Nagdadakkel, nagpipintas nga simbaan kada seminaryo, anya tatan, tourist destination museum, apaya, awan agigyan. Na dapat yung nagpintas nga simbaan, no, jak mo no how true, nga inaramid na nga nagpintas nga restaurant yung unag na. Siyempre, awang maagpadin. Kapag gapuan na, dadtalaang balayo, dadtakaarobayo, addakan niya tayo, haang kayong agapanunot sa bali. Amoyo dagiti kaka-eskulaak nga nagsemseminarista, nga nag-asawa da, no agkikita kami, agre-reunion kami, ti ibagbagada, nagpadi kami kumamulaang. Haam mga diya, adama ajoy ti married life. Ngam sa balilat, tama aja tarigagay, no, addaawag mo. Kita ak magamin na gaji babakit da, nagtutupuldan. Diyan mo, no, dinanog nila kayo na, mga tak. Hindi bagbaga tayo, kasapulan ka, urgent dayay. And we still believe, nga tinaimbang nga pastor ni Apo Jesus, mangtad tulat tamad. Kaham mo nga imot, no, nagkapod ta pamilya, hanggang nga agdanag, aywanan na. Awang kwarta mi, Father, padasin yung umaibagakan niya. Siyak ti original nga, awan ti kwarta na awan ng rugyak Apollo Simrag Seminaryo, and he provided for my needs in the seminary. Uray utang, uray sangit. Tila na itid ko kanya na sangit. Nga awang man pagbayadan, jak man maka-exam, awang man pagbayad. Diyan mo lati na itid ko, ngam, pinili nakmutlat ta. Isong hangkay madanagan, hanga day ta tiba umuna nga panunutan. Hanga day jay pagpabasa ti umuna panunutan, nun adda tarigagay nakin, adda tarigagay yo ipadas. Sugar nga agkararag tayo. Uray kat kararag tayo, akararag ti panagado bukasyon no dimot ipanta anak mo, anya nga ron papanan na, awam mat. Sayang. Ngapahan nyo kayat nga dahita anak yun to, dahita apo yun to, ison tumot yung muna nga ay sumukat nga agser-sermon dito, ay naka-live tumot, wow, anak ko dahita, yay, nangkan maturog nga mang buy-buyan. Makariing pa wala, bigat ka, i-play naman nun, oy, anak ko dahita. Nagitay magkakabsat ti papadi, nagluloko da. Kunana pa di may sang eskula ak, at picture taman, kunana, apaya, sika mo ti buy-buyaan ni manong ko. Kapayang nga sika ka na ho. Hamat nga dayjay. Ngam no gift laeng ngam masapol ti agpadi awanen. Ala tatan imbag nga pastor agtalit tay ken kuan nalata. Ited tay ken kuan na ti puso tayo, panagtalit tayo. I-check tayo di kararag tayo, no parakan niya tay laeng no para kada tay amin nya tatapsat. Tapno makaayo tayo ti imatang na, no maayayo ken ka tinaimbag nga pastor, hanga nga agbuy-buyat nga grasya. Padasem nga sangduan, wenno pallutan, wenno aguman takabsat mo, adda sa rukod na, tikulan na ka, di mo ammo. Amo nga day lunod ngam no di siyempre kita na God is a just God, a loving God, merciful God, but He is a just God. Amo na latamot at ikaskas tayo kadagiti kakabsat tayo. No ayat tinted tayo, di ayat no tited na kada tayo. Padoyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarso ay ti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita, ken di makita,
ken iti maymaysa nga Apo ni Hesus Kristo, bugbog tong nga anak ti Dios, nagtao diti Ama ti sakbay ti amin na tiyempo, Dios sa nagtao diti Dios, silaw a nagtao diti silaw, napaypayso a Dios sa nagtao ti napaypayso a Dios, naiyanak saan a naparswa, Dios sa kasmetlaeng iti Ama, ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Immulog ang naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kasta met ana ilansa iti krus gapo kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato. Gati pagarayan na dinto agpatingga. Mama tiyak met ti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biag. Iso agtaod ti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog iti Ama ken ti Anak, ket nagsao babaen dagiti propeta. Mama tiyak met ti Iglesia maymaysa, Santa, Katolika ken Apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymaysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol. Namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Hintay umararaw iti Ama tayo a nailangitan, nga iso tinangted, tinaimbaga pastor ni Apo tayo Hesus Kristo, ket sapay kuma, tati panangaywan na, panangsalukob na kada tayo, ad-adda nga agtalit tayo ken kuana, ket paraburan na tayo. Iti tunggal panggep ko na tayo, Apo ipangag mo kad dagiti kasapulan mi. Agpaay ken ni Santo Papa mi dagiti obispo ken papadi tapno maadda-anda tinaan-anay akired ken inspirasyon amang iwaras tilawag ti ebanghelyo ditoy lubong nang runa dagiti lugar adipay naaninagan tiranyag na. Dawaten mi ken ka. Agpaay kadagiti agturturay iti pagilyan mi, tapno babaen iti panangipakitam ti ayat mo kada kami. Matignay kuma dagiti puso da, ket ibingay da kumamet, daytoy nga ayat, babaen iti panagbalinda apagulidanan, ti kinapudno ken kinalinteg. Dawaten mi ken ka. Apoy pangag mo kad dagiti Agpaay kadagiti kakabsat mi anang surut iti sabali adana tapno malawagan dagiti nakullaapan a panunot ken puso da ket agsublida iti sidong tilawag ken kinapudno. Dawaten mi ken ka. Apoy pangag mo kad dagiti Agpaay kadagiti kakabsat mi a naparaburan iti sanikwa tapno matignay kuma ti puso da ket aramaten da dagita asanikwa nga agserbi kadagiti kakabsat mi a makasapul. Dawaten mi ken ka. Apoy pangag mo kad dagiti Agpaay iti daytoy agimong tapno mapatibker kuma apatinayon ti pammati ken panagtalek mi ken ni Jesus a Kristo nga Apo mi ket makikaysa kanto ken kuana iti gloryana. Dawaten mi ken ka. Apoy pangag mo kad dagiti Hagulimek tayon tayo met dawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo, Apo ipangag mo kad dagiti kasapulan mi. Apo Jesus anem baga pastor, dagitoy dagiti kasapulan mi agkamang kamken ka.
Dawaten mi ta panalaknib mo kada kami, ited mo dagiti grasya akasapulan mi. Dawaten mi daytoy itinagan mo. Amen. Inuwa kong nainsagot mo nang ay kiniga kay namin ko umay idatong kenta Diyos ko tas pagyaman ko inaimba Itinay ko'y ang isa pagyaman ako'y aking panalo sa may kumakapagkarya nga umawat ibigin na bunga tiban mo kenlingeni idatong mitata anak nun sudi amin at sa adili ikay sa miken ka o Diyos nga apo mi itinay to'y ang isa pagyaman ako'y akinan mo adako sapay kong ikariyan na umawat ibang ikendarang Amin, Apo, na insabot mo nang ay kaibigan, kay namin ko, umay ko idako, kenta Diyos ko, pas pagyaman ko, inaimbag mo. Itinay ko'y ang sa pagyaman, apoy aminar mo adako, sapay ikariyan, na umawat ibagikinaan. Itinay ko'y ang isa pagyaman, apoy awat minarumo adako, sapay kumakataka ikariyan, na umawat ibagikinaan. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Kaya po ating nakamadagiti ka ating kaligtayon. Ket may paay pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo ipaay mo kadi tagragsak kami iti panangilagip mi ti misteryo ti ipapatay ken panagungar ni Kristo. Tapno pasantuen na kami adi agresya ti grasya ti pannakaisalakan ket pataudan na ti agnanayon na kinagasat mi gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Ako mama, Itag-ayo dagita puspuso yo. dadas na kayo ako. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May karikot rin. Pudno na iya may karigat rumben annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ibunan nagmi apo dagiti pakaidaydayawam ngem nang runa unay iti daytoy a tiyempo apan nakaisakripisyo ni Kristo adaton mi takalpasan di panang dadael mo kadagiti banbanat adaan binangon mo dagiti amin ana idasay ket iti sidong ni Kristo na isobli kada kami iti biag ana in kasigudan anan sata agrag uti sa nga lubungan iti pannakapunno na
kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar, ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles, ikanta dati imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunada adi agsarday. Santo, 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 Dios, kagiliami apaswa, ilangit kandangan ako, dahil pangaidayawan. Sana, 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 sana ikamatwa. Sana, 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 sana ikamatwa. Manaydayaw liway inalang niyaw. Sana, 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 sana ikamatwa. Sana, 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 sana ikamatwa. Pudno ay apo, abiig ka akinasanto, ket sika ti gubwayan, di amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta espiritu mamangpasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, ket ti paay mo ida kada kami, abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo, ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagi isa mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamat akal pasanday di pa nang rabiida nangalay ti kalis nagyaman manen ken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon atulag. Iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo, kenin ka panagunga, inakamit sa manubot isang alubunga, inakamit sa lakang, manubot isang alubunga. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katayimpaay mo a maikari kami, ngadda ditoy saklang mo, ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami a makirano iti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayam ti ayat na anadyosan.
Laglagi pamet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga Arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi pimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met nakaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket magiranod kamto kinenggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin a sasanto isuda a nakapudno a nagserbigan ka ditoy daga makikadua kamto kadmet kadakwada a mangitantan-ok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka man nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Amen. Hintay umararaw iti ama, katwalwan tayo iti kararag na insuro ni Apo Esos kadatayon. Amami adas sa ilahi, madayaya umatilagan mo, tumpeng umati pagarya, matungpat matilagan mo, ito'y nagatas sa langit, when ito'y nagatas sa langit. Item kalapang tiyala ito'y di ba nanlili, patinayon nga daw pagkawadin na mas basuli akasmet pangmawani inibasul dagiti nakabasul kadakami inakammet paykaya no manlugo iti suliso iti salakan ka iti dagis. Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaen di panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami, ti amin ariribok may kanawa kami, kabayatan di panangururay mi ti ginagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Upam lipuran, iban nakabarin kendayang, iiyan na tuasardan. O Apo may Jesucristo, kinunam ka dagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya ngaggapukan niya, titad ko kada kayo. Saan ka dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, katkas mayan norot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kangagbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tonggal maysa kada tayo. Kapya, kada kayo aming kapya.
Modelo di Diyos sa mahika, nagagitibas pasulti sa bunga. Maasika, kada kami. Modelo di Diyos sa mahika, nagagitibas pasulti sa bunga. Maasika, kada kami. Cordero di Diyos sa mahika, nagagitibas pasulti sa buwan. Item ka nakampika, item ka Adtoy ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos, sa mangikat ka nagtibasbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo, may kakaniya. Kunti may salaan nga sa mapaimbag ton, to'y kararo. Diyos sa puti pastor ko, ada amin ang masapul ko. Di Diyos sa puti pastor ko, baro at iksa ipaaydakan niya. Uray pa'y no aglas at inggit sipnget na lugar. Tiyak to agte tadaka kanya, tinalang to karuutan. Pagina na endak, isarupot ken bastun mo, salat ni banda. Diyos sa puti pastor ko, ada amin na masapul ko. Di Diyos sa puti pastor ko, baro apik sa ipaay na kanya. Awan dwa-dwa kung buyog ko kanya, di kinaimbag, itisibay tinatal na nga upo. Uwa po iturong na, keniti kinamanagayat mo. Bayat di panagbiyak ko, itakaeng ako nga agnanayon. Uwa po itibagay mo. Diyos sa puti pastor ko, ata aminen ang masapul ko. Di Diyos sa puti pastor ko, baro abig sa impaay na kanya. Uray pa'y no aglas sa tinggit sipnget na lugar. Tiyak to aguteng
Kadaka kanya inalang to akaruotan agina na isarukod ken baston mo sa lakmi banda. Diyos sa puti pastor ko ada aminen masapul ko. Diyos sa puti pastor ko baru apig sa impaay na kanya. Awan dua-dua pupuyog to kanya di kinaimba iti sibay tinatal na ngaubo. Wapo iturong na keniti kinamanagayat mo. Ayat di panagbiag ko kita kaing ako nga agnanahin. Wapo ti balay mo. Diyos sa puti pastor ko ada aminen masapul ko. Diyos sa puti pastor ko baru apig sa impaay na kanya. Kumararag tayo. O Diyos, anay mbaga pastor, yadayom kadtapong tot mo, kat aywanam, ken alaem ija agnanayon na pagpaaraban dagiti obehas sa sinubbot mo, babaan tinapatig adara ti anak mo, iso nga agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo adda kuma kada kayo. Agdumog kayo taawatin nyo tinadaiga pamindisyon, ti Diyos anang ted kada kayo ti bunga ti pannakaisalakan, ken na magbalin kada kayo nga anak na babaen ti panagungar ni Kristo, ibukbok na kumakada kayo ti bendisyon na. Inted na kada kayo ti agnanayon awaya-waya, babaen ti panubot na, sapay kuma, takastapay nga iparabor na, ti pannakairagpat yo ti agnanayon a kinagasat. Nagungar kayon babaen ti bunyag, ken ti pamati ken Kristo, kasta kumamat a babaen ti nasingpet a panagbiagyo, mairanod kayto ken kuana sa dilangit. Ti pamendisyon ti mannakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayon iti kapya ti Apo. Alleluia, alleluia. Yaman tayo ti Diyos. Alleluia. Sino man nagdarigay sumunod kanya lipatin na pag-ingat surutin na at tuyak ako dumdunge kuya dipen nga akumpay
Surugin na surutan ka na sikaw di daran silaw kanya surutin